Республикӑри муниципалитетсем «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа хастар усӑ кураҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче асӑннӑ пуҫарупа кӑҫал 54 миллион тенкӗлӗх 29 проект пурнӑҫланмалла. Паянхи куна вӗсем мӗнлерех шайра пулнине пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк тӑрӑхне ҫула тухрӗ. Сурӑмпуҫ Шӗмшеш ялӗнчи Александров урамӗпе халиччен ҫӳреме питӗ чӑрмавлӑ пулнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра ҫак лару-тӑру тата та йывӑрланнӑ. Машинӑсем путса ларнӑ, синкерлӗ япала сиксе тухсан та пулӑшу ҫитеймессе пултарнӑ. Унччен малтан пирӗн пӗтӗм скорый чӗнес тӗкки, пожарный чӗнес пулсассӑн ҫулсем пирӗн шотсӑр япӑх пулса йӑтса тухатчӗҫ носилкӑпалла, пожарный машина та кӗрейместчӗ. Халӗ пирӗн ҫак дорожниксем ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Ҫулсене вӗсем питӗ йӗркеллӗ тӑваҫҫӗ. Ҫул тӑршшӗ 770 метр. Ҫула саракан пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлать, палӑртнӑ вӑхӑтпа ӗлкӗрсе пырать. Сурӑмпуҫ Шӗмшешсем халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа пӗрремӗш хут кӑна усӑ курмаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла вӗсене Садовая урамра ҫул сарса панӑ, пӗлтӗр шыв пӑрӑхӗсене юсанӑ. Ял хуҫалӑх министерстви, Чӑваш ял хуҫалӑх министерстви халӑх пуҫарӑвӗ проекчӗ йӗркелесе яни питӗ пысӑк ӗҫсем тума май пачӗ. Тата ытти ӗҫсем те малалла пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак проектпа эпир шыв пӑрӑхӗсене те нумай юсарӑмӑр ӗнтӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Тури Вылӑ ялне те «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа витӗм кӳнӗ. Кунта Константин Иванов урамӗнчи ҫула ҫӗртме уйӑхӗнче икӗ эрне хушшинче туса пӗтернӗ. Ҫитес вӑхӑтра Ленин урамӗнче ҫул сарма пуҫламалла. Халӑх пуҫарӑвӗ программипе усӑ курса Константин Иванов урамӗпе 240 метр ҫул сартӑмӑр. Ҫавӑн пекех ытти ҫулсенче 21-мӗш ҫулта Туривыл ялӗнче шыв пӑрӑхӗсене юсаттарса. Ҫавӑн пекех Гагарина урамӗпе 2 километра яхӑн ҫул юсаса кӗртсе. Элӗк тӑрӑхӗнчи асӑннӑ программӑпа мала тухнӑ проектсем тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланаҫҫӗ. Патшалӑх ҫакӑн пек пуҫарусем йӗркелени ялсене хӑтлӑрах тума, аталанма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Игорь Зверев.